Moin. Ah, moin, Hein. Hein, moin. Alma, dor is mien Appelsaft. Du maakst woll Spaaß, wa? Denn sett di mal hen, mien Jung. Jo. So, hier hest dien Beer. He wull doch en Appelsaft. Ah, denn quedel doch. Dat drinkt he doch nooit. Hest mi nich richtig tohöört, wa? Appelsaft harr ik bestellt. Appelsaft? Jo. Wiss Appelsaft? Jo. Ja, kannst kriegen. Hebbt wi ok. Schöön. So, Hein, laat di smecken. Danke. Du, Alma, ja, mutt weer to. Ik heff noch Tufffelsupp för, ne? Bit annermal. Ja, bit annermal, Mimi. Moin. Och, moin. Moin, Jörn. Na, wo is 't mit di? Och, kummt beter. Oh. Wo kummt nu denn? Oh, ik segg di, du, ik heff so mit 'n Maag vandaag. Segg eens, hest du woll en Kamillentee? Kamillentee? Ja, nee, wacht even. Ja, di schient ja wiss slecht to gahn. Ja, Lampenfieber. Du, Kamillentee mutt ik eerst van achtern halen, den heff ik hier vörn ja nich, ne? So, denn wacht man even. Ah, bi Hein hett gleich wirklich Beertee opschreven. Dat mutt ik noch lehren. Muss nich. Ja. So. Kamillentee. Wullt du mit Zucker? Nee, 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 lever nich. Aver nich, dat du de Streek weer mit Forken maakst. Ik heff bloot en Kugelschriever hier. So, Jörn. Ja, danke. So, denn laat di smecken. Ja, Proost. Proost. Oh, Di geiht 't ja wiss slecht, wa? Ja, du, so wat sall vörkamen. Moin. Moin, Mientje. Jeses, Hein, heel alleen hier. Wo is 't mit di? Gaut. Nee, Jörn is ok dor. Nee, de is nett graad op Klo. Un wo is Alma? In Köken. Wat is denn mit di? Nix. Dat rüükt ja mal. Wat is dat denn? Appelsaft, Mientje, is dat. Appelsaft. Oh, moin Mientje, du ok hier? Ja, moin Alma. Alma, laat mi man eens even betröven. Denn krieg ik en Mark van di. Un ik heff nu total so Leevpien. Hest du gor nich opdrunken? Ja. Och, dat kann ik woll even. Een, twee, dree, veer, fief, sess, söven, acht. De Knoop, de kannst holen. 10. So slecht smeckt dat gor nich. So, de Groschen kannst ok weer kriegen. Ik weet 't nich. Ja, denn doch mi de man. Dat is mien. Mientje. Ja, gute Besserung. Jo. Mientje, wullt du wat Besünners? Höör even, Alma, ik heff ja annern Saterdag Geboortsdag, ne? Kann ik dat mit de Fraulü hier so'n bietje gemütlich bisitten bi di? Du, an wat hest du denn so docht? Ja, an Tee of Koffje. Un naust noch elk een Pingel. Eet nich, wat du koken deist, dat kann nich hauen. Weetst wat? Nu is aver still, du. Jetzt aver is so. Ja, du, is goot. Köönt wi so maken. Dat is so mooi, denn segg ik de Fraulü foort Bescheed, ne? Dat maakst du man. Tschüüs, Alma. Tschüüs, Bintje. Denn hett de also Geboortsdag. Ik heff gor nich fraagt, wo oolt se worrn. Weetst du dat? Nee. Alma! Oh, ik heff heel vergeten to fragen, wo düer dat worr. Du, ik wull eerst egentlich van di weten, wo oolt du worrst. 51. Denn weet ik al en Geschenk för di. Anti-Aging-Creme heet de. Nee, ik heff de keen Rheuma. Na ja, laat sitten. Du, aver so düer warrt dat sowieso nich. Ja, nee, du musst ja weten, so veel Geld heff ik nich. Meenst du, Geld hest du genoog. Du büst noch 'n ollen Nautesack, dat weet ik woll. Nee, nee, ik bün spaarsam, dat is heel wat anners. Na, holl op. Aver ik gah nu hen. Ja, gah man weer wieder. Jo. Ah, ja, Huuskaat hier. Friedrich. Dat du anröppst. Du, aver Friedrich, üm disse Tiet, dat is hier slecht immer, dat weetst du doch. Denn sünd doch meist de meiste Kunnen hier. Nee, nu in'n Moment bün ik ellendig. Wat? Nee. Ja, ik ok, Friedrich. Oh, du, dat mutt ik mi opschrieven. Wacht, ik mutt mi en Zedel halen. Wat wullt du hebben? Tabak, goot. Ja. Kekse, wat för Kekse meenst du denn? De mit Schokolaad of de mit Zuckerguss? Ah, Dominosteene gifft doch nu nich mehr. Wiehnachten is vörbi. Nee, een Soort koop ik di bloot. Dat is mi anners to düer. Ja, okay, denn mit Schokolaad, schriev ik op. Ne? Oh, Friedrich, ji mutten doch noch woll Klopapier hebben. Wie, dat is di to hart? Ja, nee, du, dor kann ik nu ok nix för. Nee, ik kann di denn woll noch en poor oll Zeitungen mitbringen. Ja. Ja, ik vermiss di ok, Friedrich. Ik frei mi ok, wenn du dor weer büst. Is ja nich mehr so lang, ne? Ja. Ja, dat is goot, Friedrich. Un denn, ne, denn maken wi uns leep gemütlich. Dat doot wi denn, ne? Moin. Moin. Nee, Friedrich, Mimi is nu nett kort kamen, nu kann ik nich mehr wieder proten. Nee. Ja, tschüüs, mien Schatzi, ne? Ja. Ja. Hest du Friedrich an't Telefon hatt? Nee, nee, dat was Frieda. Aha. Hest aver Friedrich seggt. Ah, denn hest di verhöört. Ja, of ik heff mi versehn, weet nich. Ik heff mi nich verhöört. Wat hest du denn? Du musst even hören. De Mannlü güstern Nacht. Sett di hen. Dat mutt ik di vertellen. Also, de een, de is op Mespel opwacht, ne? De anner op Karkhoff. Ja, un weetst du wat? Regina, hör Keerl, ne? De is doch glattweg bi 't Naversfro west. De verbetert he sogor bi mi, wa? Du, dat kunn ja sien Moder wesen. Oh, du, aver de proten doch al siet Johren nich mehr mitnanner, ne? Och du, de hett doch dor slapen, denn proot he ja nich, wenn du versteihst. Aha. Aver musst du hören, dor is noch wat anners passeert. Oh nee, wenn ik di dat nu vertell. Mimi, holl op, so besopen as de wassen, dat glöövst du doch woll sülvst nich. Oh, du, vertell dat bloot nich wieder, segg ik di. Ik doch nich. Nee, dorüm segg ik di dat ja. Also, weetst du wat, mit di maak ik mien Proppen överhaupt keen Spaaß. Ik mutt nu ok sehn, dat ik wedder in de Bilanz kaam. Bit annermal, wa? Bit annermal. Oh Mann, wat dor wedder al los west is. He Dörp proost seker al van. So, ik gah ok eens even na achtern un de Trump fest. Wenn de Welt kummt, süht dat allens so mall ut. So. Moin. Moin. Oh, moin hier. Is al mal Köken hier gahn to, wa? Nee, dor bruukst du gor nich hengahn, de is nich in Köken. Nee? Nee. Wo is se denn? Ja, Keerl, de mutt doch ok mal Besörgung maken. Wo se hen is, hett se mi nich seggt. Mann, wat büst du en Wiesnüss. Dat dürr ja woll nich wohr ween. Dat brookt di överhaupt nich to interesseren, wat snüüst du hier rüm? Ik bün ja mal gespannt, wat Alma dorto seggt. Och Gott, ik heff ja noch woll nix mitkregen. Do kweem Hein wegen heet Water för Gemeenteteam. Minsch, dat was ja ok woll dien Opgaav, de Kunnen hier to bedeinen. Nich dat Hüüs mit Höör doch op to kauen, ik bring mal weer. Nich mit di! Du kummst nich mehr in Almas Köken, seet to, dat du lang bliffst. Un de Trump blifft bi mi. Ja, dat hest aver umfallen laten sullt. Höör denn, doot mi een Gefallen. Dat bruken ji Alma nu ja nich to vertellen. Nee, so wat mutt se gewohr warrn. Is goot, aver ik praat sülvst mit hör. Op de Schreck kannst mi mal noch en Pingel doon. Van mi kriggst du nix mehr. Du, ik do di en Pingel, du ok een, Hein? Nee. Ik wull meent, ja, wat, hier kriggt man ja nix. Tschüüs. Okay, Zucker hest du noch in. Ja, dat was so vööl. So, hier, Hein. Jürgen. Prost. Ach, de is so schöön maakt. So. Ik heff hier noch en Deckel. Ja. Wat mutt ik di betahlen? Kamellentee? Ja, de hebbt wi nich kregen. Nee, denn do mi mal en 2 Mark. Oh, 10, dank di. Ik wünsch di noch en feinen Avend, ne? Ja. Kumm ik ok nich mehr. Du, segg, wullt du wat to drinken oder bloot proten? Du, ja, wenn du mi so fraagst, ja, en Eierlikör, den nehm ik. Ja, ok still. Wacht mal even. Dor hen. Bruukst en Lepel? Nee, dank sehr. Holla, egal. Dankeschön. Mark 20 krieg ik denn van di, ne? Wat? Betahlen sall ik de? Nee, dat kannst du weer nehmen. Nee, nee, dor warrt nix van. De drinkst du nu op. De musst du betahlen, büst ja al bi west. Du hest mi fraagt, of ik wat drinken will. Van betahlen hest du nix seggt. Nee, dat kann ik doch nich. Nou, wi bünt hier. Dor mutt ik doch fragen, wenn well kummt. Ja, dor hest ok weer recht. Dat stimmt. Ja, ja, ik betahl foort. Dat is leev. Du, du büst ja en Moment hier, ne? Ik bün nu foort weer. Pass even op, wa? Ja, maak ik. Ohren ruhig. Alma, hest du nich en Eierlikör? Du weetst heel genau, hier gifft dat blots Tee un Koffje. Dat hest du woll al mitkregen. Ok nich noch so'n lüttje Rest? Mein Gott, wat för so'n Quälgeist. Ik geh kieken. Ja, musst en Lepel dorbi hebben? Ja, ach, is doch egal. Dat mi hier so wat passeert un dat mi as Fräulein un dat in dien Huus. So, Mietje. Geiht doch. Aver lecker. Mietje, wieder. Wo weer ik ok noch? Weet nich mehr. Wieder. Irgendwie van benöen hest du proot, doch so lütt. Ja, du, un do, as ik so to benöen weer, ne? Do heff ik denn seggt: Oh, en Keerl, groot as en Schapp un breet as en Schapp. Du, un do heff ik Oh, dat is woll Un do heff ik hum een verpasst. Du glöövst dat nich. Ik heff mi wunnert, dat ik so veel Kraft harr. De hett sik den Kopp fasthollen. Hett de. Du, is d'r noch een in? Weetst wat, schenk mi sülvst een in, dor is de Buddel. Dat is so. Ja, aver weetst wat, dat glöövst du doch woll sülvst nich. Groter as en Schapp, breder as en Schapp. Dat weet ik genau. As de hier stunn, ne, heff ik mi doch gau op de Stohl stellt un do, ne, weetst wat? Ja, un do is de ophauen. Aver weetst wat? Ik will nu ok na Huus. An de Opregung. Ik will mi verhalen. Du, Mietje, snapp di ok de Kluus dicht un vertreck di. Nich, dat du so Straatpietsch bist. Nee, nee, dat is Moin. Oh, moin, Heidi, kiek, du büst de Eerste. Du, ik heff de Döör nich opmaakt, muss ik dor mal kieken. Moppen un Spekulaas. De hett sik glatt van Sünnerklaas överhollen. Nee, oh nee. Ja. Sett di mal na den hen. Ja, dat maak ik. Moin tosamen. Moin, Stientje. Ach, ik heff richtig Sinn an en Stück Toort. Du, dat glööv ik di aver. De sall Mietje mal foort mitbringen. Aver hest du en moi Bloom. Moin mitnanner. Och, so moi. Moin, Regina. Wo is dat Kind noch gor nich dor? Nee, noch nich. Hey, Jees, Heidi. As Fro gefallst mi ok woll. Danke. Un vör allen Dingen is dat Versteckspööl nu to Enn, ne? Ja, dat was ok nich licht. Hallo! Mensch! Allens, allens Gute to dien Geburtsdag, Gesundheit un wat dorto höört, ne? Danke. Ja, Mensch, allerbest för di, ne? Merken, dat heff ik di mitbröcht, ne? Danke. Allens Gute. Danke. Denn kann ik ja de Koffje inschenken. Ja, Mensch, ik belehr di ok nich. Allens Beste. Oh, danke. Un du hest ja seggt, du bruukst nix. Oh. Oh, nee, ik heff hier noch wat för di. Oh. Allerbesten Geburtsdag. Danke schöön. Hier, de is för di. Oh, de is ja moi. Gott, dat harr ik gor nich nödig. So bün ik to di. Wat moi. So, denn sett doch mal hen. Ja. Mensch, wat is egentlich mit Toort? Hest du de Toort noch nich mitbrocht? Ja, dat heff ik ok nich graad docht, wa? Wull ik ok nett seggen. Nee. Nee, Toort gifft dat nich. Wie? Du wullt uns bloot mit Moppen un Spekulatius ofspeisen? Ja, seker doch! De weren in Truh, de sünd noch goot. Bedröövt Wark, dat is ja. Nu, kau, Hanna. Also, Mensch, so geiht dat nich. Dau mi de Blömen. Sofort deist du mi de Blömen. Oh, dat geiht doch nich! Doch, hier eenmal de Schenk. Die. Oh, danke, Stienchen. Schenk, ne? Dat kriggt Alma nu ok. Oh, höört Se, dat geiht nu doch gewiss nich. Man goot, dat ik nich noch Geld för en Geschenk utgeven heff. Weten ji woll wat? Ji köönt mi all an de Moors kleven. All mitnanner. Un de Tee, de sall jo dwars dör'n Hals gahn. Mann, wat is de Knitterbüx, ne? De is nu dül op uns. Tja, dor harr ik ok nich mit rekent, dat de Wat was dat? De weer sowieso schluckt, is nich so slimm. Ik heff noch en Spekulatius överhollen, will ik di eenmal opbieten? Danke. Dat mutt nich. Dat is man even dat Koffje. Ik wull nett seggen, nu drink man en ruhig Koffje. Dat doon wi ok. Ja, gewiss, se.